Ima anggi, na iboto ho kan? Marantau ma ho. Ho boi dope marantau. Au ndang boi. Au naeng mulak muse tu jabu ni suamingku. Naeng hupartahan tu muse aha nami, keluarga nami, asa boi bertahan. Ho marantau ma da, anggi. Oda. Annon adong do na burju tu ho. Sai burju ma ho tu ibana da. Unang jujur ho da. Na iboto ho kan? Nga male au bah. Oma, bapa, tu dia nama au on? huboto be nang tu dia au. Kabar ni ade pe ndang huboto songon dia. Asi laho ma, Bapa. Ale tahe, ingkon mangalului karejo do au. Ingkon gabe jolma na hasea do au. Ingkon kuliah do au. Ingkon huparkuliahon do tong adekku i. Ingkon do. Asa unang remeh halak mambereng hami na so marama dohot marina on. Ingkon hulului do karejo. O inang, pangintubu, o inang na uli basa, na uli lagu. Unang ma marlungun ho, marlas ni roha ma ho di portibi on. O inang, pangintubu, o inang na uli basa, na uli lagu. Annon berusaha pe au hulului pe karejo. Tung gomos do inang di alualu ho. Tuhan i diboan ho arsak ni rohami. Ndang hea holsoan ho di jolo ni. Ale tahe, memang situtu do jolma na burju do. Anggi. Aha? Di ma jo hita. Songon on do anggi. Hubereng pangalohom burju, rajin ho karejo. Dison ma jo ho tinggal rap au. Au pe sahalakku do di jabu on. Ndang adong donganku. Sepi hian. Au pe na mate do ama dohot omakku. Jadi setuju do ho dison ho tinggal rap au? Olo kak. Mauliate ma parjolo kak. Nga sai burju kakak olo manerima au tu jabu ni kakak. Mauliate godang ma tu kakak da. Sai sehat-sehat ma kakak. Sai tambaon ma rejekina. Olo dek. Amin. Annon molo adong rejekingku, pakuliahon pe ho sahat tu sarjana. Mauliate da kak, burju kakak tu au. Lanjut ma jo mangepel da, asa laho jo karejo. Molo maleho ma ho, unang pala segan ho. Anggap ma jabu on jabumu sandiri. Olo kak, mauliate da kak. Laho ma jo da. Olo kak. Kak, lihat ya. Iya, hati-hati di jalan ya. Iya, Kak. Belajar ya. Iya, jadi orang sukses. Tung gomos do inang di alualu hohom. Tu Tuhan i diboan ho arsak ni rohami. Kak, aku berangkat kuliah dulu ya. Oh iya, baik-baik ya nanti belajar sana ya. Iya, Kak. Selamat datang di acara wisuda universitas ternama Indonesia. Mari kita berikan tepuk tangan yang meriah. Inilah dia mahasiswi terbaik di universitas ini dengan nilai tertinggi 4,0. Berikan. Sangat mengharukan. Dia sekolah dengan keadaan yang begitu, begitu mengharukan bagi kita. Tanpa orang tua, dia tetap bersekolah dan juga bisa membanggakan orang tuanya. Kita berikan tepuk tangan sekali lagi. Baiklah, Umi, apakah Anda ingin menyampaikan sesuatu kepada orang tua Anda yang sudah diambil Tuhan karena Anda sudah berusaha sampai saat ini? Oma dohot Among, nion ma hadiah terbaik na boi hulehon. Mauliate ma tu Among dohot Inongku. Tepuk tangan yang meriah. Demikianlah acara wisuda kita. Baiklah, para hadirin, dipersilakan untuk sesi foto. maninggal ho sude hinaholongan.